Fakafetaʻi Tamai, maʻu mālō Kalisitiane. ʻE fai mai, fakafoʻou kimautolu kiate koe, fakafoʻou kita. Ngāue te ke lava pō ni ʻEiki, mau fakafetaʻi kiate koe koeʻuhi ko e lava ʻo māmani kotoa. Fakafoʻou kimautolu ʻi he tuʻunga mau lava ai koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, lava ʻa e meʻa he ʻEiki ʻo te mau sio ko e meʻa ʻe ka mau lotu ʻi he Tamai. Malaki hangē ko e folofola, ko e lotu ke hoko mai e pane sio. ʻOku ke kata ai ke hoko ē, ka te ko ka te ko ka te Tamai. ʻIlonga moʻui ne hūfia malumalu paleni. Ka ne kumi ha maama ke moʻui ko e lotu ke hoko Sīsū Kalaisi. Mafai hola male male ne ke ʻatonga ke nau tō. Ke mata vai mo ka siana. Ko si mautolu ke fai hola male ko peni. Alofa pē ke hoko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u fakatapu atu pē ko e paki ʻi tuʻa pē, ka te au saka. ʻE, ka malanga ko e meʻa tautolu. ʻE fai malanga meni ko e fai malanga meni ke fakamālō atu ki he taki ʻo e ngāue kia Siosaia Pake, ka maʻu ko e taki ʻa e Sovea. ʻE fai malanga meni, ʻe fai malanga ia, ʻa e taki ʻa Sovea, ʻe fai malanga mo e. Ka e fakataha ʻe fai he mahino ki ai, mo fakataha ʻe au ke fai malanga meni, ʻa e tali mo e fiefia. Ko e tuʻu ʻa peni, ʻi hoʻo ʻao kāinga mo e fiefia ho loto. Ko e tali ʻe fai malanga meni, ʻi ho monū. Fai malanga mo tautolu ʻa peni, ka pili ka tau ka mui. Fai fiefia ho loto ko peni, kai ko hei ko e. Ko e maʻu e sili, sen kalosi, ka ko e fiefia. Ko e hiki mahino moʻui, ko e fāmili nasi ko taha ko e ai. ʻIkai ke tunu ha moʻui, ʻa e kau folofola ai. Mālō nau, mālō maki, mālō nau fai. Without the word, we can never make it. Nau ka meni kai, ko e meʻa ko e fiefia pē ai. ʻA e meʻa ko e fiefia ai, ʻa e kau meʻa palo ato, ko e fiefia, mālō ko e ngāue mo e fiefia, ko e kau palo ato ʻa peni. Ko e kau taimi ʻa e district ia, he uike ko ē ʻi hili ange. ʻI he taimi ʻe fai ʻa e mahi mai ʻa e fāmili ʻi tonu peni, ko e taimi ʻe taha ʻe fai tekini mai, fai mai palo. Kau se kau sio mau lotu ki he ʻOtua ke fai ngāue. Teti mo teti misi, leva pē ke kau lotu mai. Ka taimi ʻa e manaki, ʻa e pō peni, ka pō peni, ʻa e meʻa ʻo fai ki he ngaahi staff na ʻo. Ka ko e tonga pē taimi ka ko e tonga pē taimi ka wale, kia te fai ʻa e male fai. ʻE tau ʻi he meʻa ʻofa, ʻa e kau. Ko e kau pē pē ʻa e, ʻi siasi kalosi naʻe hoko mai pē kau. ʻO tānaki ʻa e meʻa ʻofa mei he siasi kae tolo ni mei au, fakamālō ki he ʻOtua. Lava pē ia ʻa e meʻa ʻofa mei he siasi kalosi, fai pē kau ʻi Palo. ʻO fakamālō ki he ʻOtua, fai pē kau, ke ia taki mahu mo tolo ni mei au, kia mi. ʻO ni, ke ia pē ni, ka tuʻu fakataha. ʻI he lava tau ʻi he ʻEiki, ʻi he fāmili, ʻi he tuʻu fakataha, ʻi he ngāue tau ʻi Sīsū Kalaisi. Mālō pē kai meʻa, kai hoko, kai hoko taha ke, ʻo fāmili, ʻo hiki fai kehekehe, ʻa e hiki ʻa Kalaisi ʻo lunga. Ko e nima toko vaha mea taha ke brother, ʻo ko e kau fakataha mo koe, ʻi he feinga ʻo fai. Tala he ni ke fiefia. ʻI he lava ʻe mālō ia, ʻi he ʻEiki Sīsū Kalaisi. ʻA peni kai ke tololoa. Ke u kole pē he ʻoku ni, ke u ʻoatu ki he folofola nounou ki he tolo, mei he tohi Sēnesi, ko e paka ni ka maʻu te toko lau ki atu, ka te toki ha konga siʻi ʻa peni, ʻi he vahe 24, lau ia konga siʻi mei he tolo, ʻe hili nai te fakamalanga ia. Pea naʻe motuʻa ʻa ʻĒpalahame, ʻe lahi ʻaupito hono ngaahi ʻaho. Naʻe tāpuakiʻi ʻe Sihova ʻa ʻĒpalahame ʻi he meʻa kotoa pē. Pea pehē ʻe ʻĒpalahame ki he tamaioʻeiki ʻi hono fale, ʻa ia naʻe pule ki he meʻa kotoa pē, ʻOku ou kole, ke ʻai mai ho nima ki hoku lalotenga. He ko hoku loto, ke ke fuakava ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo e langi, pea ko e ʻOtua ʻo māmani, ke ʻoua naʻa ke fili ha noho ki hoku foha ʻi he ngaahi tokoni ko ē ʻoku fai ʻi Kēnani, ʻa ia ʻoku ou ʻaonga ki ai. Ka te u ʻalu ki hoku fonua, ki hoku kāinga, mo ke fili mai haʻo noho ki he foha ko ē ʻa ʻAisake. Pea naʻe pehē ʻe he tamaioʻeiki kiate ia, Kapau ʻe ʻikai ke haʻu kiate au ʻa e fefine ki he fonua ni, ʻe fēfē? Te u toe ʻalu hē ki he fonua naʻa ke haʻu mei ai? Pea lave ʻa ʻĒpalahame kiate ia, Vakai, ʻoua ʻaupito naʻa ke toe ʻave hoku foha ki ai. Ko Sihova ko e ʻOtua ia ʻo e langi, naʻa ne ʻomi au mei he fale ʻo ʻeku tamai, ʻo e fonua ko ē ʻo ʻeku kāinga, pea naʻa ne lea kiate au, pea ne fuakava kiate au, ʻo pehē, te u foaki ki ho hako ʻa e fonua ni. Pea te ne fekau ʻene ʻāngelo ke muʻomuʻa ʻiate koe, pea te ke ʻomi pea mei ai ʻa hono hoku foha. Hiki mai ki he veesi hono 10. Pea naʻe fili mai ʻe he tamaioʻeiki ʻa e kāmeli 10 ʻi he toa kāmeli ʻo ʻene ʻeiki. Pea ne ʻalu ia pea ʻiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo ʻene ʻeiki. Pea naʻe tuʻu hake ia ʻo ne ʻalu ki Mesopotemia, ki he kolo ko ē ʻo Nehoa. Naʻa ne fakatūʻulutui ʻene fanga kāmeli he tuʻa kolo, pea veʻe vai keli he feituʻu ʻapiʻapi, ʻio, ʻi he feituʻu ko ē ʻoku ʻalu ki ai ʻa e kau fefine tutu vai. Pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo e ʻeiki ko ʻĒpalahame, ʻOku ou kole kiate koe ke ke fakamonūʻia au ʻi he ʻaho ni, ke ke fakahā hoʻo ʻofa ki hoku ʻeiki ko ʻĒpalahame, vakai kuo u tuʻu heni he veʻe vai keli, pea haʻu e ngaahi ʻofefine ʻo e kakai ʻo e kolo ke ʻuku vai. Kuo ke hoko pehē ke ʻilonga ha taʻahine, ʻa ia te u pehē ki ai, ʻOku ou kole kiate koe, tuku hifo hoʻo hina ke u inu. Pea te ne pehē mai kiate au, foki, ko ia ia kuo u fili. Pea te ne pehē mai kiate au, inu, pea te u fakainu hoʻo fanga kāmeli. Pea ko ia ia kuo u fili ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko ʻAisake, pea te u ʻilo ai kuo ke fakahā ʻa e ʻofa ki heʻeku ʻeiki. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke fai ha fakaʻamu kiate kitautolu, ʻa e lea ʻoku ou fakaʻamu ki ai. ʻOku ou fakaʻamu ke fakaʻamu ke fakaʻamu he taʻataʻa pē ʻo e fakaʻamu ʻo e kei na kau talavou. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻoku ou ʻoatu ki he taʻataʻa ko eni, ʻa e founga ko ia, how to find your wife. How to find your wife. Amen. Hallelujah. Kau fakaʻamu ke fakaʻamu ke fakaʻamu ka fumui. Ko e lea ko eni, ko e lea mei ʻAsite, ko e lea mei he faʻahinga founga ʻoku ou fakaʻamu ke fanongo lelei kiate au ko eni. Pea ke fakaʻatā ho loto ki he ʻOtua. ʻOku tau nofo he kuonga kāinga, ko e kuonga faingataʻa. Lahi ʻaupito e maumau ai ʻapi, ka fānau ni kāinga ʻo ʻaki sio ka tau maumau ʻapi. Ko e lea ko eni ʻoku ou fakaʻamu ʻa eni ke tokangaʻi kitautolu kāinga. ʻOku tokanga mai e ʻOtua, don't look down on people that broken home. Love them and pray for them. Anytime I hear somebody in a broken home, I come to the Lord and pray, say, Lord, bless this family. Ke kau lava ni pē kitautolu, ke faʻahinga founga ni moʻui ʻana. Ne fanongo mai mei Hauaiʻi ke faʻahinga palopalema moʻui fakafāmili ni. ʻOku ou fakaʻamu ni pē ke kau lava, ʻo mau lotu maʻau ke hanga ke potu ki fāmili. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua lahi. ʻOtua ne malava, ʻOtua ne mape ka ni mape. Ka ko e honi ko e fakaʻamu ko tautolu ke hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ka te tautolu mātuʻa, ko tau mali, tau mali, tau mali, tautolu. ʻI ai e fakaʻamu ke tuku hake mo ke kumi, pe ko fē ha hoa. He no foha, taʻu 26. He's still looking for a wife. Listen to me, son. Hallelujah. ʻI ai e kau fānau he ʻaho ni ʻoku meʻa mai. ʻOku ke fakaʻamu ʻo tō ke hā e founga te u lava ai ke kumi ha hoa kiate au. Not too late. Taimi ʻa e ʻOtua he kau talavou, naʻa mau tuʻu ia, naʻa tau pia. Taʻu 13, motuʻa pau mai. Taʻu mai, oh, that's not good. You better do better. Tatau pē ko e hā e founga fakamāmani ko e mali ke ʻi sipi, ko e mali ke matuʻotuʻa, ko e fakamāmani ta fakatokangaʻi. ʻA e founga ko ē ke lava kumi ho hoa. Ke hanga toko ko lava e founga ni, kau rally ʻa eni, kau youth, ko e fakaʻamu ke fakaʻatā ho loto, ke meʻa lava. Ke ʻuta ke lava tautolu kāinga, ke fakahino e taimi haʻu ʻa e fakaʻamu, ko e motuʻa. Ko e motuʻa ka tai ko eni, ka ko ʻene fakakau